Ya abi, canım abim bak sen de biliyorsun. Bak dediğim gayet mantıklı. Bak sadece işi büyütmeyeceğiz ki. Adımız şanımız da büyüyecek. Ya düşünsene bak bir sene içinde buradan bir başlasak kaç tane dükkan açarız Antep'in öte tarafına kadar ya? Ha? Ya Mithat sen laftan anlamayayım mı oğlum ya? Ya sen vallahi laftan anlamayayım Mithat ya. Ya babam handan çıkmaz Mithat'ım. Babam handan çıkmaz. Ya hem neden çıksın Mithat? Cumalen min olduğu kadar bizim de orası. Ya abi adamın mendebur suratı yüzünden dükkanda bereket kalmadı ya. Ya ben mi akıllıyım siz mi dersiniz ben anlamadım. Abi bak ben dükkanı satalım demiyorum. Taşıyalım, büyütelim işleri, açılalım. Ha? Ya bak her sene akın akın turist geliyor. Dünyanın midesi biziz ama o midesiz de aynı çatı altında duracağız diye kaçırdığımız fırsata bak ya. He. Kimmiş o midesiz olan? Ha? Yine kim yaktı bunun fitilini? Bir şey yok baba ha konuşuyorduk öyle sohbet ededik. Yok sus diyeceğim de sen yine susmayacaksın. En iyisi konuş da o içindeki kurdun başını bir vuralım. Babam, rahmetli Efendi amcanın dükkanı var ya, meydandaki en büyük dükkan. Orayı satlığa çıkarmışlar. Dünya işi. Adamın kırkı çıkmadan asırlık dükkanları bölüştüler ha. Ne etsinler baba? Çocukların biri Amerika'da, öteki makine mühendisi. Yani buraya gelip çarık yapacak değiller ya. Doğru. Herkes yolunun yolcusu. Ama onları bu duruma o çocuklar getirdi. Yani ne diyelim, sonuçta ölüm hak, miras helal demişler. Baba, ben konuştum Mustafa abiyle, bir yokladım. Eğer sıkı pazarlık yaparsak iyi fiyata kapatırız. Niye? Hayır efendi amcanın işini sen yapacaksın desem ince iş elinden gelmez. Baba, handaki dükkanı kiraya verelim diyor. Büyütelim işleri. Sonra yeni çarşıdan da bir dükkan alırız. Oraya da açarız bir kebapçı. Ha? Oğlum sen ne iş yapıyorsun? Anlamadım. Demem o ki. Ateşi ustalar yakıyor. Abin gidiyor etleri alıyor. Ben onları zırhtan geçirip kebaba hazırlıyorum. Sen de hesap yapıyorsun. Arada bir de çarşıya pazara gidiyorsun. Hadi o işleri çıraklara bıraktık diyelim. Dükkanda hepimizin işi bu kadar başımızdan aşkınken kime güvenip de açacağım ben orayı? He? Ahmet, Buyur baba. bunun ayağını dışarıdan biraz keselim. Baksana biz onu domates bibere gönderiyoruz. O dükkan bakıp geliyor. Keselim baba keselim. Benan baba. Bizi düşünüyor. Oğlum, benim aklım bize yeter. Ha, hak tecelli olup da göçersen... ...o zaman da herkes yolunun yolcusu. Allah gecinden versin.